ang Divino Rostro. Kan fecha 10 kan Setyembre taon 1882, ginibo ang pinakaenot na selebrasyon kan Fiesta kan Divino Rostro sa Katedral kan Quito Diocese kan Nueva Cáceres, nasakop ang bilog na rehiyon Bicol. Sa surat ni Padre Pedro de la Torre sa iyang pinsan na si Juan Francisco, fecha 16 kan Oktubre taon 1882, nalalaman ang mga pangyayari kay itong taon na pinunan ang debosyon sa Divino Rostro, ang paglakop kan kolera morbo, ang pagpamibi asin pagprosesyon kan mga tao kay ibang obispo asin mga padi, sa paghagad sa Divino Rostro na iligtas sa kolera morbo, ang pagselebrar kang enot na fiesta kan Divino Rostro sa Bicol, ang pag-iba kan Divino Rostro kiina pagbalik sa iyang sanktuaryo, asin man ang pag-entronar sa Divino Rostro na ginibuhan ning sa diring altar sa lado kang ebanghelyo kan santuaryo ni ina. Isinaysay man ni Pedro de la Torre ang pagdonar niya kan ladawan kan Divino Rostro para sa Bicol. Dakulang grasya na ining makasaysayan na dokumento yaong paasin nasasaray sa sarong biblioteka sa probinsya ning Cuenca sa Espanya. Abang rahay na maaraman niyato ang istorya, asin mamidbidan ang mga tao na naging parte kan pagpoon kang debosyon ki Divino Rostro digdi sa Bicol. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Kan ang kagurang ng Jesus nasa dalan pa Kalbaryo, igwaning babae na nagdulok asin gamit ang sayang velo, pinunasan ang lalawgon ni Jesus. Hali sa dugo asin ganot ni Jesus na nagdikta sa velo, natala ang mahal na lalawgon ni Jesus. Ang babaeng ini, midbid niya ngunyan na si Santa Veronica. Saro sa mga paliwanag kang sayang ngaran, iyo na ang Veronica, hali sa duwang tataramon na Latin, vera, asin, icon o icon, na buot sabihon, totoong imahen. Sa pag-agi kan panahon, ning hulita naging bantog ang debosyon sa mahal na lalawgon ni Jesus, manlain-lain na replika ang nagruluwas. Saro sa mga replika, kaayon na si Santa Veronica nakapot ang sayang velo kung saan nakaimprenta ang malinaw ng lalawgon ni Jesus. Arog kaini ang replika na nakaabot sa Osa de la Vega sa Espanya na naging milagroso, lalo nata bakatulong beses ining nagluha ning dugo. Ang imahen niyato kan Divino Rostro digdi sa Bicol, sarong replika kan Santo Rostro sa Osa de Vega. Sarong pintor na Pilipino sa Manila ang nagguhit kay ni sa tela gamit ang mga olyong pangkolor. Nabubugtak na ini ngunyan sa retablo kang altar sa lado kang ebanghelyo kan basilika asin santuario ni Nuestra Señora de Peña, Francia. Ang taon-taon na pagselebrar kan Fiesta kan Divino Rostro, ginigibo sa kaagahan kan Biyernes bago ang translasyon. Siyam na aldaw bago kaini ang novenaryo. Sa banggi, bago kan enot na aldaw kan novenaryo, siring kan ginibo kan mga padi kan 1882, dinadara kan mga padi sa pagprosesyon, ang imahin kang Divino Rostro hali sa basilika, pasiring sa simbahan kang parokya kan Peña, Francia, sa dating sanktuaryo, para dumaan gibohon ang nobenaryo asin selebrasyon kan sa iyang fiesta. Ini ang istorya kan pagpuon kan debosyon sa Divino Rostro sa Bicol,
kan taon 1882, asin kung tano ta magkasaro ang pag-umaw asin pagselebrar kan fiesta kan Divino Rostro asin kan mahal na inang Peña Francia. Kan Agosto 26, nabareta sa Naga na igwa na rin ning mga biktima ang kolera morbo sa Manila. Ang kolera sarong helang sa bituka na nakukuha sa naulakitan na kakanon o inumon. Asin kung maulakitan, oras lang ang minalipas asin nagagadan tulos ang biktima. Kaya inapod na morbo ang helang na ini, ta tunay asin kaskas na nakakagadan. Ang kolera morbo, karo anghel ning kagadanan na nag-agi sa Pilipinas, alagad mayong pinili, Kastila o Pilipino, mayaman o dukha, gorang o akiman. Kaya nagbuot ang Senyor Obispo Casimiro Herrero na darahon sa katedral ang milagrosang imahen ni Inang Peña Francia, halis sa iyang sanktuaryo, sa paghagad sa langit na ilikay ang banwaan sa kolera morbo. Kang aga kang aldaw man sa nung idto, ipinagprosesyon si ina kayba ang dakul na tawo pasiring sa katedral. Alagad, kan Agosto 28, nakalaog ang kolera morbo sa siyudad, napano ning day masabing takig ang gabos, lalo na tanaging makamandag ang orilakitan, asin kaskas ang paglakop kan kolera morbo. Si Padre Pedro de la Torre, tubong Osa de la Vega, asin kayto Vicario General kan Diocese, igwa ning ladawan kan Divino Rostro. Kan maisihan kan mga tao na sa Osa de la Vega nung ka nakalaog ang kolera dahil sa debosyon ki Divino Rostro, nakiulay si ki Padre Pedro na ibugtak man ang sa iyang ladawan kan Divino Rostro sa katedral, tanganing hagadan ning tabang. Nagtugot si Padre Pedro, asin kan Setyembre 3, ipinagprosesyon sa katedral ang mga imahe ni Inang Peña Francia, asin kang Divino Rostro. Ini ang naging enot na prosesyon na magkaiba si Ina asin Divino Rostro. Alagad naglala pa ang pandemya kan kolera, asin kan Setyembre 5 na naging makangingirhat na aldaw, 154 ang bilang kang nagkagaradan. Kaya ang kapadian kang diocese naghimo ning banal na panuga. Kung mawara o magkulpa ning dakol ang pandemya bago kan fiesta kan Divino Rostro, fetya 10 kan Setyembre, kan taon na ito, ta iyo ang Domingo pagkatapos kan kabundagan ni Santa Maria, ipagseselebrar kan bilog na diocese ang fiesta kan Divino Rostro sa paagi ning solemneng prosesyon asin misa sa katedral na mayong pagtipid sa gastos. Mga alas 9 ning banggi kang aldaw na ito, mantang nagpapamibi kan miserere, ibinugtak kan kura kan katedral sa andas kan Divino Rostro ang surat na panuga na pirmado kan mga kapadian. Milagro kan mga milagro, kang sunod na aldaw, dakulang nangalasan ang pagbawas kang bilang kan mga biktima kan kolera morbo. Kaya kan Setyembre 10, pinagpintakasi ang fiesta kan Divino Rostro bilang pag-utob kan banal na panuga kan mga kapadian. Pagkatapos kan Tercia, ginibo ang solemneng prosesyon. Ang Senyor Obispo Herrero, asin Padre de la Torre, anyaon sa enotan na mga braso kang andas, asin kayba ang iba pang mga padi. Sinda ang nagbulig kang andas kang Divino Rostro sa pagprosesyon kaini. Makagirabong marhay na mahiling ang obispo asin ang mga kapadian
na mga nakakakapa na iyo ang nangingutan sa prosesyon, orog na kang magdangog ang obispo na nagkukurahaw sa pagpamibi para sa salud kang sa iyang mga namomotan na nasasakupan. Pagkatapos kang prosesyon, ginibo ang solemning misa kantada sa katedral. Igwa pa ning orkestra na nagtugtog sa pag-akompanyar sa mga kanta. Ang serbon ginibo sa tataramon na Bicol, na napano ning pagbidbid asin pagpasalamat sa mahal na lalagon ni Jesus. Kan Setyembre 28, sa pagbalik kang imahe ni Inang Peñafrancia sa sayang sanktuaryo, iniba na ang imahen kang Divino Rostro. May kaibahan na sinda sa pagoda sa prosesyon, asin pag-abot sa sanktuaryo ni Ina. Ibinugtak ang imahen kang Divino Rostro sa saiyang altar na ginibo sa lado kang Ebanghelyo. Makalipas ang sanggatos na taon, kan Mayo 22, 1982, kaiba ang imahen ni mahal na Inang Peñafrancia, ilinipat sa basilika ang imahen kan Divino Rostro, asin ikinaag sa saiyang altar sa lado kang Ebanghelyo Mangiraray, kung saan siya nabubugtak sagkod ngunyan. Ang debosyon sa Divino Rostro na sa tuyang minana, magayon na madodolokan orog na sa mga oras ding kasakitan asin kahilangan. Kung iniligtas kay ito sa pandemya nin Cholera Borbo an Bicol, liwat magdolok kita sa iya. Kung naatubang kita sa mga pandemya arog kang COVID, asin lubos na magsarig kay Jesus na nagdadara sa to sa kaligtasan. Orog sa gabos, magdolok kita sa mahal na lalawgon ni Jesus sa satuyang pakikipaglaban sa orog na makangingirhat na pandemya. Ang pandemya kan kasalan na nakakagadaan bako lang kan hawak, kundi patin kan kalag. Sa diklom na dara kan kasalan, orog na kan korupsyon, paghahambon asin pangdadaya, nalalakop sa satong nasyon, sararo kita sa pagpamibi. Pasiranga sa mo ang ilaw na iyo ang sa mong lalawgon kagurangnan. Magdoko asin magturinong na kita sa pagpamibi. Diyos kong mahihirakon na daing siring na pagkatanda imo kami kanliwanag nin sa imong Diyos nun nalalawgon sa paghagad nin paladan pakting maurop na Veronica winalatan sa mga lasan na pakatala sa linzo kan simong mahal na ladawan tanganing igwa kami nin mabansay na pagirumdumon sa kapakumbabaan nagngangayo-ngayo kami sa imo na holikan Santa Cruz asin sa imamurawayon na pagsakit tukutan mo kami na magsamba patin maggalang kan sa imong santo lalawgon siring pagkas sa salmi asin sa anino tanganing saldaw nin pakhukom magkanigo kaming matuninong patin magkaya-gaya na makaatubang sa imo asin makahiling sa imo siring sa mapuuton na hukom sa imo para tubos sa mo na kaibahan kan Ama asin kan Espiritu Santo nabubuhay asin naghahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O Divino Rostro,
kahiraki kami. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Divino Rostro